Николай Неустроев Айымньылар Иккис том Хоһооннор, кэпсээннэр, суруктар Бичик Дьокуускай 2006 сыл Камчатка арыыта Илин Сибиир уһугар Камчатка диэн ааттаах дойду баар үһү диэн биһиги, сахалар, кулгаахпыт уһугунан эрэ истэбит Хайдах быһыылаах дойдутун, ханнык киһилээҕин, сүөһүлээҕин, төһө улаханын-кыратын биһиги быһааран билбэппит. Ол гынан баран, бу Камчатка арыыта диэн ааттаах сир саха омук сирин чугаһынааҕы эрэ дойдуларыттан ордук муода, баай, туспа оттоох-мастаах дойду буолар. Мин манна Камчатка арыытын туһунан тугу билэрбин кыратык кэпсээри гынабын. Камчатка дьиҥ муора арыыта буолбатах. Кинини муораҕа тумустаан киирэр арыы аҥаара диэххэ сөп. Полуостров. Илин өттүгэр Улуу Байҕал уута анньар, арҕаа өттүнэн Лаамы муората анньар. Онон икки байҕал икки ардынан уһун ньолбоҕордук тумустаан киирэр. Камчатка арыыта биһиттэн тус илин, бэтэрээ биэрэгэ Дьокуускай куоратыттан быһа сүүрдэн эттэххэ, 240 саха көһө буолуохтаах. Бу Камчатка бэйэтэ бэрт киэҥ арыы, устата быһа сүүрдэн эттэххэ, 120 саха көһө. Туората саамай кэтитинэн 40 көс буолуо. Бу арыы хаба ортотунан устатын тухары таас хайа систээн барар. Ол хайалартан сүүсчэкэ ойдом хайа баара уоттаах хайалар. Онтон үгүстэрэ уота умуллубут хайалар, сорохторо буоллаҕына билиҥҥэ дылы буруолуу, уотунан тыына тураллар. Уоттаах хайалартан саамай үрдүктэрин аата нууччалыыта Күлүчүөбүскэй диэн. Улахан өрүс диэн Камчатка арыытыгар суох. Арай таас хайа сиһиттэн тардыһар бэрт уулаах Камчатка өрүһэ диэн ааттаах үрэх Улуу Байҕалга түһэр. Онтон ураты кыра таас үрэхтэр кэмэтэ суох элбэхтэр. Ол кэннэ Камчатка арыытын биир муодата маннык баар. Таас хайа быыстарыгар кыһыннары тоҥмокко бэрт элбэх итии эмтээх уулар тыга тураллар. Ол дойдуга үөрэх суох буолан, ыалдьар дьон итии уутун туһаналлара биллибэт. Камчатка бэрт элбэх кыра күөллэрдээх, саамай улахан күөлүн аата Ньиэрпэлээх диэн. Үүнэр да отунан-маһынан бу арыы дэлэй, бэрт халыҥ тиит, харыйа мастаах систэр бааллар. Хайаларын тэллэҕэр киэҥ ходуһалардаах. Тыа кыылыттан барыыга үөскээн сылдьар хара эһэ, саарба, кырынаас, саһыл, быыдара. Муора кэнниттэн ньиэрпэ, уу буобурата. Муоратын кытыытыгар араас муора балыга барыта мустар. Үрэхтэригэр даҕаны балык кимэтэ суох. Муораҕа кутар үрэхтэр төрдүлэригэр сайын муора балыга ыары кэмэтэ суох өксөйөр. Маннык дойдуга ким ааттаах, төһө элбэх киһи олорор диэн ыйытар буоллаххытына, бу Хамчааккы киэҥ сир буолан баран киһитин-сүөһүтүн ахсаана бэрт аҕыйах. Хамчааккыга кыһыннара бэрт улахан тымныыта суох, ол гынан баран саастара бэркэ хойутаан кэлэр, сайыннара муора тыыннаах буолан кылгас. Уонтан тахса сыллааҕыта Камчатка арыытыгар баара-суоҕа 8000 киһи олороро, итинтэн сорохторо нууччалар. Олохтоох омуктарын аата Камчадаал Алеут диэн ааттаах, биһи тоҥустарбытыгар майгылыыр дьон. Арыы хотугу уһугар Кэрээт диэн эмиэ тоҥус бииһин ууһа ахсаанынан бэрт аҕыйах омук олорор. Бу Камчатка олохтоох дьоно наар балыгынан иитиллэн олорор дьон. Ол кэннэ түүлээҕи бултаан, омук атыыһыттарыгар атыылаан, чэй, табаах, таҥас, саа сэбин булуналлар. Сүөһү диэни ииппэт дьон. Кыһынын ытынан сылдьаллар. Бурдугу ыспаттар. Сайын ханныктык эмэ хортуоппуй олордоллор. Хамчаакка дьоно 60 ыал буола-буола бөлөхтөөн үрэх сүнньүгэр олороллор. Дьиэлэрин оҥостоллор бу курдук. Үстүү саһаан холобурдаах уһун баҕаналары туруоран баран, ол үрдүгэр муоста охсоллор. Ол муоста үрдүгэр синньигэс титирик маһынан быыкаа балаҕан оҕотун тутталлар. Үрдүн икки өттүгэр иҥнэри гына сарайдыыллар, балаҕаннара түннүгэ, оһоҕо суох, аана диэн биир. Оһох оннугар бөдөҥ тааһынан холумтан оҥостоллор, үөһэ муосталарын анныгар сиртэн икки арсыын холобурдаах үрдүк гына эмиэ муоста охсоллор. Ол муосталарын үрдүгэр бултаабыт балыктарын хатараллар. Балаҕаннарыгар бэрэбинэни дьөлүтэ охсон кирилиэс, иҥэһэлик оҥостон сылдьаллар. Түүн хонуктарыгар кирилиэстэрин үөһэ ылан кэбиһэллэр, оччоҕо үөһэ туох да кыайан тахсыбат. Балыгы наар үрэҕи быһан бултууллар, үрэх уута түстэҕинэ балыктары быһыттарыгар хааттаран хаалар, ону көҕөлөөх маһынан иилэн таһааран уу кытыытыгар оҥорбут муоста үрдүгэр быраҕаллар. Ону кытыыга турар дьон өлөрө-өлөрө иһиккэ хаалаан иһэллэр. Бултаабыт балыктарын дьиэлэригэр таһааран иһэн, ороон, сиһин уҥуоҕун арааран баран, балаҕаннарын аннынааҕы муостаҕа хатараллар. Ол хатарбыт балыктарын өрөҕөтүн дьуухала диэн ааттыыллар. Аҕыйах сылтан бэттэх балыктарын тууһуур буолан эрэллэр. Камчатка арыытыгар улахан куорат, дэриэбинэ диэн суох. Илин өттүгэр Улуу Байҕал кытыытыгар Бөтүрбаабыловскай диэн кыра куорат баар. Ол куоракка үрүҥ ыраахтааҕы баарын саҕана Камчатка күбүрүнээтэрэ олорор этэ. Билигин күбүрүнээтэр оннугар сэбиэскэй былаас ол дойдуну дьаһайар сууттара олороллор. Сайын буоллаҕына ол куоракка муора борокуоттара Эмиэрикэттэн, Дьоппуонтан кэлэллэр. Бөтүрбаабыловскай хоту өттүгэр Үөһэ Хамчааккы, Аллараа Хамчааккы диэн икки обургу соҕус дэриэбинэлэр бааллар. Онтон ураты кэпсээҥҥэ киирэр куорат, дэриэбинэ диэн суох. Урукку өттүгэр Хамчаакка арыытыгар кыра сир буолан нуучча хотон сылдьыбат, кыһаммат этэ. Хата эмэрикээн, дьоппуон омуктар Хамчаакканы бэрт үчүгэйдик төбөтүттэн төрдүгэр диэри билэллэр. Сайын аайы кэлэн олохтоох омуктар бултаабыт бултарын сыыһын халаан бараллар. 16 сыллааҕыта Москубаттан Ребүһүнскэй атыыһыт анаабыт үбүгэр тэриллэн нуучча үөрэхтээхтэрин эспэдииссийэтэ Камчаткаҕа кэлэн түөрт төгүрүк сылга хайдах быһыылаах дойдутун, туох быйаҥнааҕын, ханнык омук олоҕуран, хайдах быһыылаахтык иитинэн олорорун бу Камчатка арыытыттан туох туһа тахсыыһый диэн билээри үлэлии сылдьыбыта. Ол үлэлээн баран соҕуруу Ленин куоратыгар туох муода араас сир быйаҥнааҕын, Камчадаал омук туттар сэбин, аһыыр аһын, таҥнар таҥаһын мунньан тиийэн быыстапка оҥорон көрдөрбүттэрэ. Ити кэннэ тугу көрбүттэрин-билбиттэрин кинигэ суруйан бэчээттэтэн таһаарбыттара. Онтон ыла соҕуруу дойдуга Камчатка арыыта хайдах быһыылаах дойдутун чахчытын дьэ билбиттэрэ. Мантан инньэ Хамчаакка арыытын сирин быйаҥын оргутан таһааран, арааһынай собуоту, баабырыканы, тимир суолу тэрийдэхтэринэ, бу билигин утуйа сытар дойду уһуктуо, киһитэ-сүөһүтэ элбиэ, олоҕо көнүө. 1924 сыл атырдьах ыйын ахсыс-тохсус күннэрэ.